En lo profundo de un bosque mágico, bajo la luz suave de la luna, dos niños descansan sobre una rama iluminada por destellos de neón azul. Sus ojos cerrados reflejan calma, mientras un pequeño gatito duerme plácidamente en su regazo. Alrededor de ellos, diminutas luciérnagas danzan en el aire y las mariposas naranjas flotan suavemente, iluminando el oscuro follaje. Todo el bosque parece contener el aliento, guardando en silencio la ternura de este momento, como si la magia misma los protegiera con su luz